Halo guys, selamat sore. Kembali bersama Sangala TV. Hari ini kita mau live lamaran. Kita sekarang berada di Tongkonan Pasang. Jadi kita sementara siap-siap. Turukan Kinoy. Kinoy jomblo. Wah, ada Ompit. Hari ini Ompit tidak mau live karena dia adanya yang akan lamaran, jadi Ompit santai-santai kembali. Barili pa malin na uran. Station na royan. Hujan. Oh iya, ha. Iya, pakai itu ben Iya, ada tantadona di sini. Masing-masing pakai itu ben hujan-hujan. Wah, ada dok kerangan. Oh, namitamba to deh, may mambil lagi mitamba ko nang may bali ya. Jadi nang asa nga grab no mo to ako pake. Kopi guys, kopi. Pwede rin ang kay. Pagpapon tulo. Pwede rin ang kay. Wah, ini tiara. Wala itindaw kay nakalumbar halan nyo lang yung rapata maalimbuhan. Dia hindi siya kita eh. Oh. Pwede isyar ka. Ganjar. Wah, game mo ikan. Ganjar. Bidala kan kayo ganjar na. Oke, ini dia di Tongkonan Pasang. Tongkonan Pasang guys. Ate komentar na buo tuh. Ujang. Jadi kita pakai payung. Di siya edo ano na, Pit. Mulai dari Takdidino sampai sirang ke Sipan. Oh. Sirang ke Wah, ada warung tonang guys, kembali dengan menunya ular rica-rica. Makan Prabowo. Prabowo. Iya, padahal Ganjar. Kini dari Prabowo tuh. Kemoy. Anda gemoy tapi tidak dukung gemoy. Yohanes Dalipang. Oh, lamale tamakan bau. Turunan. Alim, selamat sore juga guys. Adakah
Adakah serangan fajar yang belum dibagikan? Jalan poros bang mo na malik ika malik kolek ko tu. Oh, yang dilamar ini. Bukan yang di belakangnya, yang di belakangnya itu sudah. Yang di belakang sudah sold out. Yang ini yang mau melamar guys. Alim kakak Ompit. Oh, ini adiknya kakak Ompit. Ini siapa kakak Ompit teh? Ini kakak Ompit yang membelakangi saya. Mungkin ada masalah atau apakah sampai dia membelakangi saya. Yo, tembamba dari Nagwa. Iyo. Sampai. Oh, sola na blokos te, blokos. Edewan, tempor idolo. Uyulen, edewan pa. Idolo. Wah, Bapak Yandri baru datang. Anda meron kita sampai yang sampai. Anak kita hitat tong sambayang doon na di kampung-kampung. No, ka dikontrol ang pite. Iya, sambayang. Kalau sambayang dolar kita dua. Di mana? Di Bau. Ya. Pangputra. Di siya to, sa standby mo. Oke, kita mau naik di rumah tongkonan dulu guys. Oh, pindah na bombuan niya. Agi balik. Ya. Kita mau naik tongkonan untuk berdoa kemudian berangkat. Berangkat. Sabar akong guys, taruh marusak kita yang aleh kurang. Kirtan dong tedongnya. Bisa jalan tadi bukan tukang kunci. Selamat sore, Kapten ngilik. Sore juga ngilik. Kasi dia sama tondo kata teh. Kalau sama tondo kata sule. Nana siapa makan lalu. Bomboan niya taging bale. Alfrida Yuli, iyo apa salah sama ino ka tibolo do mi. Ini na mana lati karo ki. Eskelia, kinoy masih jomblo. Oleng-oleng yung pit. Oo, sakin na. Naman yung minidewan na. Oh, iya, Bang Pepe. Tarurok ko. Banga, Octavianus. Iyo, sa Okupang. Sa Okupang, lalo di patutok. Ano? Soto. Octavianus Banga Bukaday. Mbani ni Elo, yung siya alang. Di mo tangan. Paling kumita pa sambayang. Tabi. Marcy TV, di ko surat tidak asli. Dem kumudolo. Mbani ilan ba? Mbani ilan? Ompit. Oh iya. Mbani ilan? Mbani ilan ba? Ano kasali na? Oh, ompit aja lampu. Oke, sambayang kita. Pakai na eh. Iya. Tak siap. Tak siap. Yo. Kita bangun deh. Yo kita mau. Ya, aku keluarga Kapu Tarlang, tadi lako Yeheskel, pasaka kalena, kemarin pasitam itu mandi, lan rampanan kapa, kalau nala tumeng kaki lamai teinan, nila kita para painan takam sembayang. Kure sumanga kuang matua kipakendek mati ola malati imi lante makaruen to temo. Dalam nanakay lo pa inambi tu pangandona keluarga sia Yeheskel lante atu
siya te merasa mo kilingkay sila kipanata. Kumula malang papayan ni tilo na kamamaliran lako de misa dodo tu nakamali mo painan. Kipatungan ko ng kamupuang pondok itu mintu o rencana tilo na tanan dako. Kamu juga po magwala tontong pasak di taruna. Ada kerencana dalam tema karento temo. Kumalat meng kalamay tongkonan. Kamalit na mabaw. Lamay tongkonan silang kalingkan kisorong kamali magkosam ni ukuang. Kelinto taon nila ada kalaku sa piri. Den nopa nama din rampo salama sama bau. Hindi tulan ng papayan ni sila si kamu kami keluarga. Umpas si kamu ite kamamalirin na te anak sola dua. Kamu kuang la tontong pasak kita itu rencana lan si takuna kini kalau demi rencana na keluarga lang pak pasak kita panang kapa dengan kamu na 10%. Pamatoto ite keluarga, pamatoto ite Heskel, siya minto na lang tulang nalakatanan den nopa na minto na tu aagan tu direncana makarinto te mula dadi siya lalanda situ lalan pak perayaan ni. Pas itu yang makannya puang minto kuasan na jata belituk ni pak dia pagardi mintu kasalanti. Mitarima kan tema sampayang mintu na te kisorong maatetelan ko Yesus Kristus uang juru selamat aku. Amin. Amin. Ya, terus sebab apa kita? Ya lah. Jadi rapat Pak Pilih kami minta kami Pak Pilih. Iya. Iya, ya ya nomor bisa tok persembayangan nah. Ini ya, oke. Dewan, tentu sih dia. Baik dari tanda kan ron boleh nah. Oh, belum mira. Bari ya. Tas nama ampit. Nih mira to. Prince. Ya to kamu tak pandai pede na. Kibay dia. Sa lambaw ta kilo na lapat. Sanga, iya, pasa. Iya, sana kebetulan. Kaya na de wayo lensa nampit. Del wayo lensa na. De wayo. Oh di Sumpi. Samping Banu Kasal di rumahnya ni Edi Iorianto. Selamat. Oh, tapi ani janti. Kasi kan ron boleh na yun. Paning ini. Saya boleh dewa. Paning. Hindi siya misalan do Tommy. Ini balik dia bangun kerja apa ya? Aku balik dia. Iya. Biar ketulian umur kan ada. Hey! Oh, dan deh. Muka kayak kuning legar-legar. Naroon ibole pa yung abang kami. Oke, siap-siap berangkat. Mana ni kepala? Kosong. Mana kepala? Mana kepala? Solo ko kinoy. Eke. Anami. Bisa na paduka lo kuba. Bisa na paleba. Yo. Dodolokes. Uran. Mulen dia tu so kupang. Hindi ko tinde. Oke kan teh. Oh, doko Hilux do boko. Lama uran bayi. Foto penganti siapa ya teh? Siapa ya? Bari rasmi na. Hindi lama sa baso wanri. Hindi siya kita eh. Tama hindi mo kuno la ta dewon ne. Ikita lang apenduan.
Nah, ini dewa mo dolo. Iyo. Ano Ujang guys, jadi kita sama Oto. Macam berkino ulit ini dewa. Dapat, ulit erek to. Kanan to. Oh, Ale pasa. napake lolo liya masjid. Ndak koy. Membelu muli ni memputa. Ayam tu ne dewa mo tawla. Ini pun yan na itu dolo lah. Udah wala jula. Bagaimana yang malu rokok pala opo. Iyo. Dunia belum berakhir. Barakin ulit to. Berakinay. Misir na tiro. Oo. Naman lumagin ini deh, ang telepon nyo. Hindi. Oh, layo mo. Tidak bisa spill jalan guys, kau sabar abang penyawat MT Roy. Bujang guys. Hujan guys, perhujanan, no kayak sa amin na Perhujanan teh. Tibolo domain na. Oh. Masay ko si Marti. Hindi mo tahu. Hindi mo tayo may bako. Jadi cerita nanti kupang lalo di patotok. Iya ta. Babale bo. Ona dua bako. Juga may bako. Mary, te bayang di ka. Siap-siap dito. Bargilio na. Belo iya. Wow. Tapi lo, mandi mau taman dah. Apa kaya? Bre, apa kaya mali kondoran? Barang itu udah susi, susi. Amira indar kita yo mang. Telepon nih ke. Sangat kondoran. Kondoran ya. Iya, kemarin kita. Kondoran dia guys. Nah, dan siapa lagi sila yalan tidak ada. Nambah mulai potong balan nala ya deh. Nah, coba. Oh. Mana pakai anu ni taan. Beruntungnya aku. Momenani ko na makarorong kung kamu. Bisa mana di sana. Akan pendoa tertuan tu lah. Nah, Ada yang mana? Ayo, anda sana Pada masa. beruntungnya aku dimiliki kamu. Kamu adalah bukti dari cantiknya balas Yulia, toro ko Yulia. Maniwamagan kami eh. Malalo pa masyar lo ko dolo. Sempat din daw. Sempat ada, sempat ada, sempat ada. Oh, ini dia kita punya rombongan bis. Mulai na ako. Madumba ko panglalo di patotok. Kena ko do tapa ko syok. Indah tu. Umba. Serman. Ayos tu kan. LC. LC ya. Mana? Iya. Pala dia. Kala dia. Oh, pala dia. Ate yo muka lalo di solan deh. Ya te lalo makatole. Kenalo ya juru bicara na ya te daw eh. Aku jur ke Harus matoko-toko. Ya iya teki. Aku bos, aku. Ya te lalo di patotok ke. Lalo di Ay, pacimpo. Kira na mali si Solanti as. Kampai mi. Oh, pimutirain. Ndara to. Pada ini. Oh ya mo. Jadi masusi perasami teto lalo di patotok
kino ka mo utubang mo. Okay mo ito nga mo. Malinda ka. Ah, te mo rin na lodi da ka kaya no demo ya lalo mira di patoto ko nosal. Wah, masalah. Oh ya tanto la to dale. Lalo mira di patoto ko te atut esen na lasok ko. Oh begitu kah? Hindi mo. Murah nih ya lah tradisional nulalan nih. Oh, tamal om pira. Itu da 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 da. Nalaloko yung patotok natin mo siya pa mo kapara. Ito, napa. Di na ko ka sa ngalan ko kaya labaw pukukan na tan lang at ano ba o indam ba kami. Nanang ko pangilam ato anto ko ulo. Yulia liku ada, boleh buka kartu. Bisa buka kartu nata Yulia pirandu kariko. Pedampi impor Filipina man di ben ini natal lubiji pa. Tarik ke bunga-bunga. Apa? Tarik bunga. Uy, tira. Tarik. Tak usah terlalu ini lah. An saja itu kan perselesaian. Panas, sanay palay no kita. Palay di kutan na ibang hari na biasa ko tatiro kino masoding ila. Hujan guys. Miramba, maparondol yun, naparondol yun te. Kunan. Uy, nano kami tekin bali control eh. Iya, setan. Masa na parondo na? Naparondo sa Atera. Yari lah ipatotok na ano. Iyo. La imiri, mbane oh lalu tama bau. Sanga bawa di kaso. Sir Minson Bolayuk, selamat letting ada sa Kupang. Selamat juga. Bagaimana kabar ini? Mana di patotok di kate. Doakan saja. Minim agresilina. Oh, to benna lela. Coba. Motor naman setamnya, mi bonceng atau mau to? Tidak. Oh. Malah tama ko. Vivia harus itu termasuk hari bahagia teh. Mau di kotang lamasan ng kimis api mo ni maganta di patotok. Dalas kerempeng. Mana saya yang tahu judul lah. Rian, selamat bosku. Oke, selamat. Selamat mantap juga. Bil kapayong om, mantap om Ekewa, mantap. Sudah lama menunggu Nek ini mentotok. Salam juga. Semoga lancar. Kapayong itu. Yang itu. Oh ya, betul ya tuh dai. Dulu yang kita tuh ano. Obet magontan alorero mo kurre bos. Maria sampai mo ceri
ceria bangi ya. Enggak, sama. Ibu pendeta. Kalian tua iya pris. Biar tua sudah. Host, tunggu dulu karena di studio itu kita order dari yang tertua yang belum menikah. Dan dia yang tertua jadi dia yang harus duluan. Saya kedua dari belakang nanti. Yang pertama belum menikah. Yang pertama belum menikah, siapa dia? Jangan sebut namanya. Paul. Saya terakhir karena saya paling muda di studio. Kurang berdaya. Oh, so koleng, adakah? Adakah koleng? Junior teman mo pa mamamiin. Dito lo pa marasan le Fidelis. Kurang yung sanyang gas jadi namin bisa dibuka kaca ya. Ada sa ya to umat tama to din mo bago ng barit to. Namin puta din taw, laman lo na lo. Oh ito na ano. Marno. Takut to karon lang. Lukaran na ning simbaw to na. Padahal kami narinig ito oh. Ning Pero simbaw. iyo. Melo ria cuma ning si yo to ning simbaw to na lukaran bigo. May balihol eh. Tuan deh, paliwan deh. Ah, do lo kapangian na lang. Kita na tipu saya nina. Dolo mo to. Puri bang belle ko na yan na din naman may na ganjar to ko kiringan naman to ko di kadoro iyo. Dana. Sulago. Tabang ang wakil. Belum terjadi tertanaman guys karena baru perpuranan. Malimba pare kande maami kuya mo to kande ya toto. Sa kodo ori sa paido ya mamina. Oke, jalur kita nanti lewat di Gertuduran. Dengan Minato, dengan Kupang. Pak Den dolo mereka ya? Pak Den. Nah, doon nila nakita na. Mabalat dia lah. Jadi na tahulan na naman ni nga Nah, dile. Iya. Sa mamat nila doon na kaya na yun ditaso na. Apa nih? La Mary, iyo sa di pa yo di pasabaya lalo milamar. Ya kay kami sulay, kayo boko ajudan. Na Rio kan sopir. Ah, ya te lalo di solan. Ajudan te Kami Pires ajudan, dan ajudan na ko kami ramen. Lalo di patoto ka bato te sinalasok ko. Tama kadang-kadang na tumisa oh. Kameramen tumisa. Hujan deras, semangga dari kebun kepala pitu masih ingat kan? Maitri sa membunga dan namun teh bukan ke mantan. Ya mungkin kita pernah ketemu di mimpi kan? Wedi, wah mantap dua. Semangat teh. Semangat. Ya mate disangakan cingamperu na palipin. Semangat paling teh. Tulas si leme-leme la sepo. Bah. Nah, pedukir na la opsangan. Iya, tahu na lang kung ano tumisa. Pero makampan na lang. Bersih heur. Wah.
servis TV kabel ke depan dipermantap. Jangan kasih kendor. Jangan kasih kendor. Sementara rusak. Untuk sementara perbaikan. Karena musim hujan jadi Musim hujan, ya ya. toh kamu mengilu ke rusak kabel mi malum karena ya Udah kali songka. Ganti baru. pengantin baru. Udah kali Atau pernah pengantin Manila. Kau mengerti kau mito? Biasanya tayo may milig tete anam penas tete kasera mo. Jamie, oke. Terima kasih. Jenny, selamat teke. Jenny Yermin Mom. Selamat juga. Nah, sabi Manila ako na nakunarin na orang lang si Manila. Indah. Indah. Masabi. Oh? Maka-aperituran lang nun si Manila mo. Natama yung umayano. Yung may palo, pambilin yung panan di sago yung pateen eh. Baru Iya, saya, nah. baru saya. Tayo na paron de do na lu yung narilu. Masa sih? Ya lagi na udah. Ano kan parondo? Naku Vivi ya. Naku na parondo kung mala na kanin na mastater yung. Inilah. Binatang. Oh, Rian lu tama kan bau. May triska membunga. Anda may oras sa mga napalima. Serta pada jalan menuju jalan may pelai wanita. Oke, terima kasih May. Ini siapa ya? Baka malami ko na parondon na tire. Masa sih? Na parondo Napake ka ako? Napake namin to ko mo. Nasukun na mo na. Wah, pemandang. Kasi murah. Berputar kita. Berputar ending sintoreke. Salam satu kampung Novel Sumalu. Oke, salam Bali. Woi, pemandangan guys, pemandangan. Sriwati Alo, oke, Gastor Mampun. Nah, gue baru datongan nih. Mana ya? Oh, tapi ini tolong ini. Serawati Saranga, oh digaskan pasti Yoko Ganjar. Mandu tegang te. Nalan. My God, ano maas tatir liu mo pali kuat tahan-tahan. Sa ini papa. Si sayuran kayak menidotokan deh. Mana tambah iwan naman ano kante sini di makin anu manila lokam mga barang puada. Stefani. Nalalopi idolo te dari masih aku Mambele ke malidaki may sabilang nila karena hindi talala ini ya. Mana ka Stefan itu nih sir? Datang ka? Cuman tak mereka nunggu tukaran taruh mereka itu Yona. Kalau kamu lalu, Oh, corna sampai. Tadi baru jalan. bocil Vivia Revenia Nani. Iya depan di Suan Tampun, di Dona Suntaka. Milo-milo dong kagak ada anu nanti bebalian itu. Iya, tiro daw kita Suntaka din. Wala ni karek kupante. Suntaka. Suleng ka to dito tanya Suntaka. Itu
namanya duduk sulengka, bukan duduk sultaka. Oke guys, kita sudah masuk di turunan tanah teh apa berkaya? Bau. Kita sudah masuk yang jalur bau. Di Serawati. Tenang ko susi film India telu anu endingin na yang terakhir yang terakhir kade Mbak Ilaw. Di mana di Sangala dari di Bau. Di Bau dekat Boto. Boto dulu baru Bau. Nah kan di Boto dulu baru Bau. Nede wak. Dapat ditayar tuh. Ada turun ini dong. Iyo. Maria. Ile na Maria Korea. Orang punya tamu boy. Mahengki konda, susi deh mahengki konda. Tidak rekamu. Tidak poin banget. Main ke konda. Tidak poin banget kita temo. Pirang kamu mana dulu kelisulan. Gue bukan betul bukan. Tidak penghasil na tulio mo iya. Kan yang habisan na yan to yun depan. Ya lo disulan. Sorok ko ito main ke konda. Giso na putri. Daw colek ko ako putri na may sibuk ki. Main ki konda beso koles sebak ko masot isang alon. Orang kok bisa sampai dulu ya. Ada deh. Aku pakai ilo sambil dulu sama bang. Stefani putri lagi sibuk di kapang kerja. Santai dan ilas ulim tu daya atau sebenarnya kukuan. Masa kau belas ulim mau ni? Sampai zaman atau yo. Minta nama cari nasi ulim. Nah urusan tuh ang ye. Dek kamu tes bawa mendat ya mau ha? Orang. Dia. Punya orang. Ini sudah sold out punya orang. Dekat. Lo taruh ya lulus saja. Mana tanah ke ante kan dete. Apa entah? Bolang Bolang. iya itu so itu musrok ko na. Bolang itu kan dete. Siyempre ada torpo ko. No. Tinang ko siyempre aku bermain. Skenario sudah saya tulis. Yate dolo di patoto kaya namin toto ko siya. Lanjut. Lanjut. Dir apa na nasoko ko yo. Istri nano ko ang digarakan sa gimbal na asik iya roda ini mama Taman di doon na mga parondo-rondo. Terus aja. mana itu lo pelu Oh, masih. ya. Tapi. Ada pada tela taruh uang dari kita berarti. wah si tayang yo Ayan ito yung ibo ko. Taruh ito so. jalannya rabe-rabe guys tapi lumayan bagus.
Ito yung nasa triton to. Oh, naruman ano kila? Eh? Doon ay ala ano. Iyo. Riyabaan. Ya todo din yan, no? Oh, ya to tembusin torok ko. Ah, betul. Oh, demo kulorok ko tu. Tapi tera kulawang ngodo. Benar kalian itu kanan kiri. Ano niya kere kita rampak. eh, nataruh kerek ya. Ah, Di mana tuh? Oh? Andi o patar rek ya. Iya. Sama lo orang Itu kayak itu. ba. bar kayak yar gitu iyo. Diam teh kiri kanan. Oke. Ya te lene. Patoron ako pia. Lati luwa mo. Oh, siya kimatar irek yo. Siya kimatar irek ke. Antoni Palalangan. Yes, Antoni. Lako-lakoy sulam, lako-lakoy sulam. So, Tony. Oh, lo yo. Dukoy. Yun eh. Ano ko yan? Video lagi super ko bilis ko. Dupa mo dito. Oke deh. Halo guys. Maripir ako mo di patotok hendo ko iko. Oh, ada hukin deh ke. Nah, ya sembarang mo deh. Naparoon dulu situ nga natin napagigi ito. Iko lang to, pirandukar ah. Kaya si Frankie. Sinta tir kita na eh. Sinta piran na law di patoto kata emisa eh. Mantoto kasi ara kata emisa sa Sinta. Ano ya? Oh, paano yata iyo? Oke guys, kita sudah sampai di rumahnya. Tuh kan, sampai ini. Kurang kan? Panasnya ampun. Ujang. Halo. Halo. Apa na tahu? Apa na nasa? Tahu lah, koten na lang. Iya. Hindi jo mi kita kan dami ka. Sarahan ka. Pak, ya doan lang mo. Oh iya. Soalan dewan der rampok. Oh iya. Namanya apa tuh ko mo te. Oh, sini, Man. Ano kate, di mo kipata pa ni salamat. Oh, ano pa yun? Ode ka pala. Jempo.
Sirek ya, Bu. Mana mereka? Wait, 3 bintang ya. Woi, ini teman. Jalan lagi ya. Jalan bukan. Kau dah mau seorang anakku sampai minum pertama, dia pertama seorang. Kiri ada kedua. Kemana kita matuman hati bel? Iya. Tahu. Selamat makan. Aduh. Woi, salamat makare. Woi, selamat. Taruh tangan. Dek, kosongin dek. Dia kau minta lagi. Sampai begini mes. Apa rata sih negara itu? Ada kan apa ini? Dia kan dia mau balaran nampak dari terima. Ya kan itu apa deh senior. Lagi mintu tu apa nih kepala tak ambil terima kapan muka kau langsung ya. Buka apa? Mang kamu itu ke marapat Pak Pendetaki. Weh nak salamaki mo malah kau ibu pendeta lang ko yun. Pak Linggi. Mas siapa sembahyang satu nama ale. Weh yang nak atur mi mau kita ayo mau bisa lalu para ibadah sembahyang. Iya. Ya kita pendatang orang kampung kita tadi kalau Asana, anu kan dia satu rumah kan kami. Nah aku doang dia tuh nak pindah. nanti kalau namanya kan kamu ini mana sih? Nah, tak kamu. Nah, ini kampung orang mama lingga bukan itu ada tak ada masalah. Ya tuh orang begitu sampai ini nak tak kimen isi kita nan. Barang dengan asam nanti. Mangga kami sen oh nak saya turun ini. Setengah apa mau deh? Awak bawaliu. Berapa sih yang pasar? Mangga kami mana kan Marengko yang main lalat. Tu marang marengko. Aku sana uran del saya na Tak ada saya. Kamu apa ini? Oh Pak Guru. Stel yung minum. Kami itu keluarga yung minum stel kopi na sama dia. Tadi ini nanti eti. Jadi itu sudah aku jadi gentil. Iya. Jadi Jenny itu Pak Buma. Ya. Ya, iya. Nah apa ini? Oh di tolong bisa mana tuh? Jadi ini mana?
kaki balak-balak atau mendoto. Mobil semua lu. Di mana kusi piro to? Hei. Hindi ko mo internet. Kosong din. Nah, dulu guys, kita mau turun. Iki sok kinaipiran. Itu dulu. Mato yakinin na ako naliparekan niya yung ton. Iso rin mo to. Sa kinoy. Sa kinoy. Sa kinoy na dolo ya din. Sa kinoy pira rin ko. Halo. Halo. Antoni non natin daw kampay. Kuno pantola ako kay. Kinoy, man Kinoy, kapan nih ka Kinoy? Desi inde bau. Di bau. Aku bani na to, silang bana sa len kan sabi. Kasi kita subuh sa dalam na gitu. Yan asar kayo to. Ernita, wah, tenang ko rinditan aku bermain. Kira Apa yang kalimu? Berpangongin. berpangan. Berpangongin. Oh. Gila. Iya. Ngayon, alam mo, tutuloy yung kubel-level. Pilimpangan salam sama ng pigel o iyo, salam balik. Boleh diomong ng pigel. Tiri teriu teh pernah. Hindi erok ko saja. Ku PKPL kilan daw. Edo mi magosip. Apa? Kapan na tahu? Selamat sore. Selamat Ganteng. Sehat-sehat selalu. Salam untuk di sana, keluarga di sana. Di sana mana? Oh, di tempat yang jauh. Oke, salam balik Mama Muda. Iya.
Apa kaya? Lagi patumbay ka lang ng katong ta. Kuan mo. Biran ni ko mula lako di lagi mo tutututi sa lindom. Weh. Yang punya warung tuh nangka dengan menu baru ular rica-rica. Gitu. Usah sama nang kudang putuskan ko kopi kamu kopi. Cewek yang muda terus undang-undang. Bayar. Lu mo to ya besok lagi. Gila. Nalo ko patumbay. Pamalim itu sampai itu ya. Dua kan kami. Dua. Pwede mga pwede agad yung Ya, sebentar. Susu tua, pade kede. Ini tuh ya. Menjaga stamina, makanya banyak minum susu. Kalau anak muda tidak usah minum susu karena masih kuat. Wah, nek mengi. Halo. Iya di Yan, naya nonton nih. Naya di Palasola 2 eh. Kalau kepala kamu tuh ya, go, dan buka Rudi ya. Ada Rudi guys. Rudi tidak alpa dengan kacamatanya. Gila. satu kursi. Dendu Rudi. Masa nih yang aku minta sama Dendu Rudi. Mau apelio kok? Rekomen juga tahu apelio kok? Dia mau apelio Tay malih duka tak yon na lah. Malih duka. Sama-sama le sama dengan. Ketemu kabel tanete. Bisa nala jalur tete pasir ko kiano. Solata to nomor 2. Egi. Pas dia kung ganjar pa. Kintara dia tuh yo ganjar. Sama pena na. Te mo na mapena. Oh, ini mak ketem. Sokko mo. Selesai nih ganjar. Oke gas. Umpan susi kunti Kam. Say memang bisa ba mil na ka bang kumusta eh? Urang kamba ni sampai elu. Uran. Iyo. Dok kayo ni mulai. Bapak bukan level lagi tuh lagi kena saya mau tak. Maan na la. Top global coy. Tapi kali kador-kador yan ada meme na ganjar ku kiringan lang. Tama bapak. Ganjar itu. Pasti yo kumpan ibu ni. Wala anis. Anis pas dan. Halo. Magpirandukan nih kalau saya. Tayo. Sunday. Eh, Ter pikutan na siya. kan silam-silam itu. O pirandu ka tayo pagi. Talis na mampi bali. Di mana dulu kami. Salam 3 jari to. Nako Stefani nomor 3 tumira. Ya kalena yang pukada.
Apa mau bilang? Apa mau bilang? Bilang ente. Weyeti, ini tuh. Tole. Tole. Weyeti, ini tuh. Apa tuh awa bayete? Itu ini tuh. Oke, gas. Tidak, tabadu atau ada. Tidak, tabadu atau ada. Ada kami rendam. Ayo, yung pati rom kita gas. Denna saya beito bisa. Ako, tanda na yung ganin. Malim kan yung pa ako makahali ko ng telepon. Kurang. Laki ede kan uran kamban na. Makanya tuh nanukan ini adit na kana taron uran dan. Ako malim ko may lamalim. Sa aring mo kurang pun tak masya ko mo. Uran na ya kur sa urang ke ede long. Ya kita nyitigi jangan dosa. Berapa? Sebenarnya kipir kamu udah nikah. Iya nanti kan masyarakat langsung jadi mau dibalukan satu. Ini jago orang tiap ibu atau ibu sedih. dalam dan melalui anakmu Yesus Kristus, kami telah sampaikan doa dan permohonan kami kepada Bapa dalam kerajaan surga. Haleluya. Amin. Mandi. Dah kok. Hindi tapi abi alusin to lo. Kan na jelas makar ko. Janti ba ini kuko. Yan na pitaw-taw yung mga tao. Ito na ilirate lo kung ken dengan krakyo to ba din. Jatuh kok. Rati. Mau pakai nih itu badai ini nak. Do ya oto nina dan kayak oto anu malenale do oto nina. Cet timur itu. Na cetti na ba buat nalang ko. Masalah sudah masuk. Badai. Oto apa tuh dia jo? Oto merah. Mobil merah. Ndo. Oto nobe. Ande itu yung hindi ate ini. Coba. Hindi ko to rarang eh.
Lebih hancur di TPU. Kinoy, hati aman Kinoy. Nggak ada komik Kinoy ya. Ano ni Bun? Weh, kau dipasarkan. Sarkan po. Jauh boleh pasar konti. Ya tu dongkra itu umbas ya umbas susi nang tali pasarkan ko na dongkra ami temo diyan. Itu kapag kita jomblo. Pekan siam tu ini na tu mo ano. Tayo pa ba ambe. Depan do ako do. Barang mas bagus, tinggal pakai. Ori. Spare pack ori. Pakai Adrian. Manya ori dison dayo tu ulin gumo na. Di bumangay guys, sa kupang. Sa kup dapat kulor ke banwa. Malam ko may isang abay niya. O, di tarima mo. Mang kay di patuto na di masilo yung lupa. Masih kami, ato dahil siya, may taso ko ni natan niya. Oh, yung siya ang nakatalo. Barang na may kasi jo, hindi mo to. Hindi mo to jo eh. Ya siya mo di na. Oh, tiro mo yan. Ya mo. Nasa agad di sinin na. Nah, itu ko siya. Do guys. Ditarima mo. Yamat ito naparondo do to nina guys. Kalau ulah-ulah nama to lapor ke gereja kung bisa siar irat dalam sambayan. Tam naparondo guys nala. Natukot-tuko mo. Kasi minatatchok. Kung may topic ka rin, iba nga. Iyo. Tacho. Tu sige mga reki satu tanpa satu. Dan ako ko agaman na dolo. Share ka to ano. Bisa ala share ka jadi suka nito. Yo bisa share. Para ke restoran. Jadi kapala. Aman. Ya. Oh, patar. Para rencana langsung. Oh. Tanto demo kamu tu rencana di sana dulu. Demo kamu konsen. Lain bukan kanto na to. Kalau kami ng konsen kami kaya to. Iya. Siapa siapa. Iya, tak siapa. Amir. Bukan mo, tanggal apira. Tanggal apa bulan apa guys? Nanay men totok. 2024. Mani jendela reda ginimpan na ite kenan ngurongan na jendela mani jendela. Kapag sila lempong na mali dati mo rin sa tuloy kita. Mani jendela. Wanang katoon. Wala pa natama ba mo? Gereja siya mo rakatalaan to. Timbangan niya may mga gereja. Mura sa alalo, may gereja sa Baduy naman kato. Na mani di ano sa kato pastoral ya. Doon pa masisi may pastoral lele ibu pendeta. Tanggal apa bulan na apa? Lewati mo. 2024. Kung nausan ng mga pendeta lang pastoral may isang bulan muli ta siya. Masay-say din. Ayo. Para. Ta siya na mali. May mga karu kasi mo ni si. O mangka. Mangkale. Mangka sige. Kedua. Dari pihak gereja yang masih ada di sini 2 minggu berturut-turut diumumkan
Nah, lewati itu. keberatan dari pihak-pihak lain ada surat keterangan belum pernah Menikah. atau Wah, menggarkan gitu ya. Soalnya. Tatar juga sampai lu, Bu Pendeta. Oh, kan negarakan di surat nikah, kinang putiri dia mau nikah. Ada kalau kawin ako malolo pala lang Iya, malu. Oh, Malaysia utara di Malaysia. Guru semangat, Bu Resmi Pendeta. bos, tapi manajen anu ri maniteras. Oh, Resmi mo pa maniteras. Dewan siya kami Paranuana. Na Malaysia mo tetu ada kita mo na gereja na ako bulan na apa tanggal 4 2004. Ko ya katuin to kamu pun ditemilan na turi. Ya may minimpan yang kanya mo. Ya to la di ula-ula na ako kita tanggal apa bulan na apa 2024. Kamu keluar kala si Pak Kada tole. Kamu ta si Pak Kada diteto sana. Ko sana Malaysia mo te. Masana sama neko na lambi pasangan na. Na ya kutiri tena kata si Luin matota siya mata dalam Februari mang yan naman dapi siya mo. Kung bay pada mo to kami na kursuma mi tarima melokkan. Kursuma asolanasa. Jessica, O tutu mi kita siya. opo kari si kata Epa. Tutu mi. Tutu. Oh, genti, Kaya kung ito ba ininalay ito sa kiri? Nah, to nairusa mo po pinasan lang ito wala. Mana itu lambi di pamane di payora jende anu teras. Apalagi sa niya wani di pirang bulan na siya ano, makuri siya maapari Sa bara ko lako te ekiroset te pikawel ka na langsung di pimiloy. Ay, jagay te mitondok kung siya ito panangapude ta. Sibuk. Ay pure jagay. Ay. Ano ka? Poros ng lalaki la. Jalan poros. Kung ito ba ininalay yan? Na tingo imen. Na ipatot. Wey, ulang pira, sela ko. Ate, makaknya tari na, no? Patakan sa dilemba. Te panalan dam ato to mani yori teras. Para to, para siya. Kung na din, patuloy Siya ka man naman ero ka. ko mi talong bon tan na mo. Udah tuntakan naman na. Sa yung tar masanangan na mo lang. Kukuan di apa tas kukuan di pecun mo. So dikin gempo hadi Dapat kan dati. dari sangat latan Ha, kay gua kanu. Iya. Kukuan nga. Uy, kukuan na di kuwa. Kukuan di ano kadera na pinay ko bisa ko to. partai yung buka na. Ano sa sabu? Nakita namin ko sa abu. Iya si bisigi mana kumbara na kuha na mama ambara lipon ni. Palamba, kukuan. Iya na. Kupang iya matu kembari ke. Kendi kita. Iya. Hah? Lama alik yan. Iya. Ada palu atau Ya. Oh, minta kami. Oh, waktu kamera. Iya. Waktu Katolik. Oh iya, na kita deh. Iya. Kuwari mi manirangi sa ba? Iya, Oh iya. pinasaring na. Iya. Kaya tayo kurangi. Ta irangi yo. Irangi siya. Salamat. Salamat iyo. Balik ka ba? Patay ko magkadap. Iyo. Pataro. Pelayanan. Salamat. Ya, salamat Ibu Pendeta iyo. Sampai. Oy, ada le. Taas yung pamoton. Oh, may salong. Ya mungkin. Salamat tarima. Bay ilang tarima kanina. Nambitet eh. Una su bunero aligian. Dari itu minta deh, pada dia pada itu calon. Dia tu minta deh, pada ararim kesola, itu minta. Bayi nak. Iya, jadi pada ararim kesola apa? Kami hak bayi dia bukan ustaz besok nomor itu punya aku. Tapi kalau apa? Oh iya. Kami bilang contoh. Namai si kuat ko mata to yo. Ompit lagi nyante ompit. Salah satu anggotanya laku kembali. Ay, masih banyak anggotanya ompit jomblo. Banjar penuh.
Ganjar kumpul ya? Ganjar bukan. Apa nih? Jessica, mulai Padolo. Usaha mall. Sudah disampaikan dokter. Sulit lah. Ada ini anak bukan sabar. Boleh. Di Padolo mall. Harus mall dolo. Spill din na nakuha kali muka niya kupang tila minto guys. Ay, apa bang apa raya ke Ini reporter na. Reporter. Bes mimo. Reporter Egi. Bisa Wah, ini masih lama. Kira ko pala yung dua ke. Nama dia ko na sa nila yale. Wei, le. Na ne. Ahora que te lo sale bien, ya para para Iyo. Na lain dia tero na selesai ka mo iya. Foto-foto niya. Na namalay isa na yung foto-foto. Ah, dia tim dan na. Wei, bakit ko na tim pa foto-foto? Kung na mapoto mo kuno na kami turun. Anak tara ya. Iya mama tuh sudah. To. Suara ini deh. Kamu nenek ni nak selamat nasal dia. Mewakili mo tak. Kenapa kau tolak kele makot? Jadi masusi itu kami rasa sola dua. Ya luar. Rasa. Puas mi? Anu langsung Ya. Tidak. Siapa yang mau pan? Majelis. Apa? Tunggu dulu saya tanya nenek. Ya tu nenek guru itu di rumah ni. Kau nenek guru itu ah. Cincin tu ada. Cincin ikatan. Apa tak kiri le? Kiri. Kiri dulu. Jadi masana mo kota so kupangnya. Lega. Wawancari dolo. Masusi mo kasa. Na naparondo ko le dota nina. Dede kanina na Nairusan no ini imon doto. Oo. Satu-satu niro kutiro to ulit yan na yun nasusibang ito naran Kali. maparondo ko ma sanggang ki. Ano mo nga mo? Sim ano mo? Naam to po to. Cincin ano tu dah. Pemasangan cincin ikatan. Tanya apa tukar cincin lah. Iya. Dan tangan na panibakit okay. Kiri. Kiri tuh. Kiri jari manis. Nanti pemberkatan baru kanan. Ya. Apa bang minta nenek dapat na kami pemeloy. Kiri pak putoku jago dulu. Wah, nenek Imon jago. Ha. Budak pampu minta nenek Imon tak nalakon ya, lidah karandu. Ah, udah lupa. Iyo. Ya to sok kinui. Kinoi iyo. Matua mun natin Masa ado kan anu nakuha mito anu paling bang anu sangat natan kinui. Kinui. Sidi kinui di parampu pumala. Hindi mo kunti, mali bang apa kuna. Apa kaya? Hindi mo kunti Anu Samanggur. simbolis saja. Simbolis anu saja to. Dari bawah dulu, jadi cuma simbolisnya. Pilih ikatan ya. Yang mau di Jadi mau digulung. Tarak ke tanan. iya. Ani na mga Grizzly bersama nih kan. Ni ko si din na kinui minto to ko bumalan na soko. Lagi bilang pengen apa aja gitu. Siapa? Masyarakat. Pasti nariri.
Siapa yang mempandu kah? Kemarin itu Pak Guru ini ada deh. Sama jenis gereja. Pak Guru yang tadi sini. Yang Pak Guru tadi di sini sama jenis kok. Si di imiran lagi nun. Agus Marwan mereka. Mereka minta tengah apa tuh? Ya kun ini memilih foto salam kami. Salam tuh. Iya. Saya nak ke dalam. Foto kamu. Nakaran dulu itu boleh. Ya apa midol oh bidi. Ya apa midol mitiran ini imon nih. 1 2 3 lagi 1 2. Oke baik. Alfrida Rombe. Wah, yo, sangi ko pemain film India te. Dili nanay barbar. Ganti status luku pang daw te. Tidak ada bunga kan. Oh, ganti luku di tirlami pipi demi buntu bebo. Ano bang mila? May tambay pero Iya, maksudnya. Iya, enggak. Iya, na untuk liten ng Rike, mantan-mantan. Hai mantan, saya sudah nikah. Kapan kau? Didokumentasikan deh. Iya. Itu foto saja. Ya mereka dokumentasinya. Iya. Apa misalkan itu Genti. Genti. Octavian. Iya. Belum merok pula. Kilala ko to sa Bernie Octavia Sura. Oh. Sempurna. Oh, tantangan nih. Bernie Octavia. Oh, tanta aku nih tanta Bernie. Bernie Octavia Sura. Jadi Genti. Ika Batara. Wah. Dari kebayang kejam. Ini sih buat sama ini. Foto-foto Pensiun salah ko kita minto sa lanasang. Lante ato totemo. Baita e pataranginasang ingina tua paman ka di sipatui lan kapadokuan na temay rapu kalua si sola temay paranuanan lalu depongan tondok si sola madits gereja kumaya te anak sola dua ke napoyle puang tadukung ilan kapersabayangan ladi pasak ke tananan dapona tanggal apa bulan na apa tahun 20 na apa jadi kawin-kawin nempak yo ta panganasang ita tanenasang isokanasang si taruna tanamali lang tayo makaren totemo kumaya te anak sola dua lana papayang tujuan na tanda kasih kamaliran na launo oton ni tujuan na rencana rampanan kapat di pogao lako pangan isokanasang kumaya Berat. biasa kami Bisa foto kan nanti. rencana lapangan gereja Serong. Stepan. Si Bukit Putri Pani. Deko dibuat di Pasiku bukan cincin. Pemasangan. Hai. Iya. Cincin ikatan. Iya. Kasih ikatan dalam pernikahan Mama Putri Pani. diminta dengan penuh kasih bisa kita tonton atau kemarin Bari ko mukha to suko bang musibuk bang apa sula mo na ba inin? Di mo ning tweet. memang juga bisa kita kampus karena yang sudah dua Apa? Tambay ya. Udah. saksikan nih
Dengan anu wakil kan? Oo. Nah, cepat. Nah, itu juga dulu diminta foto-foto, dokumentasi. Jadi itu bisa dan dokumentasi sama ya tuh lihat itu Oke, sampai yang nanti kan? diharapkan satu tahun dalam sejarah di kita. Main doang na. Iya, tama yung Aku telepon ko. Sampai bangun na. Panggil di bangun PE. Panggil di bangun Iya. PE. Dan kalau tak ada saling pandite, dan kalau lo mau pesan ikan itu, dari tunggu kira-kira dia Gimana? Gimana dulu? Gimana nak kau ikat mau teh? Iya. Minto toko kupang. di atas rumah Resmi na totot. akan dilakukan ikatan cincin sebagai ikatan kasih sayang. Tanda ikatan kasih sayang Sri Sitiran. yang selama ini sudah terbangun dan dinyatakan pada sore malam ini, dan dengan penuh kasih dimohon kepada kesediaan panggilan Nenek Wina Tongkong Nenek Wino dimohon kesediaan kita. Jangan pegang. Cuite. Cin. Oh iya. Bukit. Eh? Bukit iyo, nakukang mo ko kato da bukit, nambari ko bukit. Yes, iyo. Kung pagkilala mo kita na kaya to ano, tuwete na tunok. Iyo. Weh, Putri. Halo Putri. Gawanya Putri. Lu baru nongol. Kiran Monto. Manangkin Tera Sari Kiran. Dia makan enggak saudara gitu. Jadi kasih sayang itu terjadi dalam sebuah lingkaran dan berlangsung dalam sepanjang hidup. Jangan tidak terserangi gua pengadai tanah mana dari Indonesia. Itu pengertian dari cincin ikatan kasih di dalam rencana memasuki rumah tangga, dan rumah tangga itu senantiasa hidup seperti dalam cincin yang tidak punya ujung. Banalan na nak bilang ni. Hey. Ya. Ikatan cincin ini dihadiri langsung oleh kedua orang tua mempelai. Benar situ koi. Dari orang tua yang Eskel dan orang tua Jensi. Menting ngomong Dami bapak ikan. Dami bapak ikan. Rugi kan tuh. Disaksikan oleh orang tua kita, nenek kita, Iya. supaya masih bagaimana Bapak Simon Surat dari Tongko, ya sekalipun sudah tua dan semangatnya masih muda. Luar biasa. Tukar cincin ini dilakukan pertama dari pihak laki-laki kepada pihak perempuan. Mulai laki-laki kepada perempuan. Silakan dipasang. Ya, oke baik. Maka tepuk tangan terang. Selanjutnya dari anak kita. Oh ya, foto. Oh, foto sudah. Foto. Lanjut dengan dokumentasi kedua orang tua. Bisa kasih saudara dulu ya, teman-teman mana dua-duanya, nanti orang tua kedua perempuan. Ya. Lalu sesudah itu gantian kedua orang tua perempuan. Minta ulah kawan. Cuma di penting. Lagi.
Ya te emitiro eh. Bapak Rian. Tetap ya susi mentok tetap. Ya, oke baik. 1, 2, 3. Dia nama sang oke selamat mentosok. Gusti natendeng oyo. Apa? Genti. Kasi siya taman sa pen. Asala. Gusti natendeng. Oh, turun marakon ni Newi no. Sang. Ya, daan taruh miring sa. Putri, kapan nih ke Putri? Sini-sini ke situ ya. Oke, ya. Neci, oh iya lah resmi Neci. 1, 2, Neci. 3. 1, 2, ya, lihat ke sini. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Baik lagi. Ya, sesuai ini keluarga dari laki-laki bisa masuk semua. Nah, oke. 1, 2, 3. Satu lagi. 1, 2. Oke. Saya punya orang dari Dora, dia mereka. Bertiga kan? Pasti ya teh tuh nu macomblang anak. Oke. Tinggal macomblang atau lantang atau pilaku mo. Laku mo teh lantang ale guys. Laku mo to oh. Ma pan wae mo sandang anak iya ri di ini mama. Yan mama. Iya nih mama. Oke. Apa? Ya, iya, sian. Memang komisi di. Tentang memang komisi. Iya. Oh iya. Akses ke. Ya, tentang sekte. Tentang. Masuk. Merah kakak. Pas banget ambil balik pengen narik santai slow. Kaki dulu ya. Apa rodo ya? Epa to. Epa to tanta. Nampak rondo dolong. Juga. Ano may mga gimeter tangan mi? Ketahuan Oke. Apa lagi? Studio. Iya. Ada tisu. Bisanya itu. Di ko nang paron do to ni na tanta pigi ipakata na bang ari ko ka tinaro ko. Pagi na ko kita. Tungan na ako sa kasi. Lagi si bana. Kursi. Hindi lo malih kali na bang eh. Kayu. Oh, dia nyodap kursi kayu. Iya, kita dulu panggil yang di. Tolong. Kursi kayu. Bang Iqbal, oke, welcome Bang Iqbal. Kursi kayu. Indo ya, tapi di dalam ni nak. Udah lu. Baby, tidak kau lima payu ke, mesti sempat ni lo salam lo salam dah, tak nak balik kah? Sekarang lupa. Kata iya payung, tak payung kampung. Umur kita lopat ya cek. Terus ada di mana kok? Kembali, dia kan kabar yung mak karena kasih
Saga kalian na tanta to maparondo. Oh ya kan? Bilang ke bagus nih. Gua kan melulu kalau kalian merasa. Saga kalian na to maparondo. Oh iya deh. Iya. Bisa ya. Iyalah. Tidak ada payung tetap sampai malam. Ada lah benar kadera, jarang kadera. Ni nak pegang di sana pindah dan noko. Kalau kami pasang hilang boleh. Hello kan lagi kira kau jam 4 kali. Biar nih jam 4 lah. To rom ko singenge sola dua to. Standby. Manimang ka di ano na singenge mo. Di Anita Lantang, salam buat Genti. Bete mami to. Hanya mereka bisa datang di bawah dari Lempio bisa mendatangkan. Terima May. kasih. Yan lebih sa ano yung may. Mana ni ini? Hernita, sir bategan. Maliling guys, tangan di sa loro ko sulok, ujang. Tolong kita dulu. Mangka mo kuna. Ikarita ba? Nalada ada di kursi tu. Tinggi-tinggi. Oh, itu mi beda. Ini balas. 23 rantai payung eh. Oh, salama min totok. Kurito. Hernita, po ito, Hernita. Pa ni sambay. Pinapalitan mo ko to kande kasi pa ni sambayan ni kande mo. Bagaimana Pak Kinoi? Terjengkut tuh. Itu lampu saya. Itu lampu. Oh. Lampu pagi dolo untuk lah kowe. Dapat ko ba yung isuli may? Ah, dia pakai payungnya. Dia magris dia. Payung. Payung video lah tentang Grizzly. Beneran di kurang kah? Napor-apor, hindi may papakin. Hindi ko arakan nila istoryan. Orang itu masuk ke kamera. Ada sudah tentang. Nah. Di sini batu, mau dulu. Pakai tayo ang pagdaan. Dami po itigad. Ya tuh ini do payungnya. Ya tahu misalkan. Dah kau pakai emang kan? Saya boleh lampu na boleh. Selamat Yuli Adawa, selamat mentoto guys. Ada Pak Daniel dan Om Pas. Ganjar coy, ganjar. Mana banteng?
Suatu itu saja. Ah, terbanting. Kita ada dua banting. Ini merenam satu bulan. Mas William. Lah Mas William bang bukan? Ku sudah tak tahan. Aku makan gol itu. Yo. Ngajar. Ngajar. Angkat tangan. Oh, tak nak mampu tak jadi depan. Ganjar bang apa tak opir apa? Mengep. Ini bukannya tahun lagi. Keberatan saya. Dalam cepat di ujian itu kami kepada repair kan. Kono nomor 5, tanya nomor 3. Hujan Niki. Ini sudah jam 6 lewat bang. Hujan guys, hujan. Dago apa lempet? Uran. Libin lampu na tayo so lampu lo. Dapat ya tayo so ano nyala daw. Oke guys, live-nya kita hentikan dulu karena hujan. Nah, pending to, mana? Itu lampu nanti. Nah, itu